ประชุมนิตยชีตดอกคือเรื่องสังขะเปรียมเรื่องนั้นชื่อสังขะเปรียมสองโง่เฉียงคอสังขะเปรียมเรื่องที่มร้อยสายสบายจำไหมเนี่ยน้องเนี่ยน้องไหมเออเนี่ยน้องจำไหมจำไหมสังขะเปรียมเรื่องที่มร้อยสายสบายนะเนี่ยน้องไอ้โยมนามาสายติดมร้อยสายสบูนสายโยมมาขันสายมาติดมร้อยสายสบรมมารอไงเรื่องนั่งล้างโลหิตว่าถอดมาไม่เรื่องล้างเลยจังสังขะเตรียมนั้นในขนมระวงกระจ้อลูกเนี่ยปลายเสสพื้นนั้นเมียนบันเด็ดซองซีเจดามกัดท้าคุณในการเทเตียนจมพัวปัญญาเขตดับประสาคุณในการเทเตียนจมพัวปัญญาเขตปัญญาปลายถาบนเขตเขตนั่งไข่ไข่นั่งไงเขตตังนั่งไงหาถาสไลโดยยังตักไข่ตักแก้วจังไข่นั่งคอสไลต่อจึงต่อโดยขณีคือไข่ไข่ตักปลายมอตัสไลดับปัญญาเขตคือสไลบนสไลปัญญาบนสไลบนระดับไข่ตะเกียวสไลตะเกียวฉันมันยืนยงฉันอะไรอะไรนึกกรงไปเทียบบรรจบตกไข่ฉันยืนจังยมจอยมนกไข่นี่เลยนี่มันยมนกสไลนี่ยังมันก็หาไข่ไข่ตะเกียวไข่กระดาลนั่งเสร็จแต่ปิดถัดสไลปัญญาไข่คือสไลบนจังนักนองนั้นลงดักท้าคุณในการเทเตียนจมพัวปัญญาแค่ดับประสาทนานาคลาสไรปนเย็นโยมเออเย็นโยมเย็นโยมมันเนี่ยบุกชายเนี่ยกลายมันเนี่ยโอเรียงนานาเนี่ยสไรปนนานาเนี่ยสไรปนประซังสไรปนนี่มันสไรเนี่ยแข่งสไรเนี่ยก็ยังสไรอ่ะสไลน์ปีนี้เราหดดอนนกสไลน์ต่างหอกเออสไลน์หอจังออสไลชันคุยสไลน์สไลน์บนสไลน์บนให้หนึ่งสไลน์เทอร์ต้องขอกนี้นะโยมสไลน์เดี๋ยวยืนเทอร์รอชั้นยืนโยปุ้ยยืนตัดดันหนึ่งสไลน์ยืนเทิร์ชัวเทิร์รอเทิร์ดัจีเทิร์ปลัวเติร์ทไทสมาวแม่เนี่ยโยมเนาะฮอตแล้วนะตำรวจบ้านพอลเนี่ยเธอสไลแม่เนี่ยโยมเนี่ยโปรเรียงเนี่ยโปรเรียงสไลชราน่ะวิลฮอลเฮลโปรเรียงปรีเวงปีเรียงไอ้นี่กระจอมกระจมไอ้นี่สสไลชราน่ะกับมาเนอร์กับล็อกนั่งเตะชราตอนนั่งเลยแบบแมนกับล็อกเตะเลยแบบกับล็อกได้แบบกับล็อกจ้าจังบันไดท้าสายนู้ยังเพื่อบบางอย่างนะสายบนนี่ก็เรียกบบางได้ปันมันบบางต่อสายนู้แต่อัดบบางต่อสายนู้แต่ต่อยังบบางได้นะสำคัญเพื่อครูไอ้อ้อยเอาซ้ำสลับแต่นั้นกายยกบนโยตุดักเดินหนึ่งสายเห็นได้เห็นอยู่ให้สายนี้ติดบัสไรนุ่มอัดเช็คเคลียร์นี่โยมเออไอตัดตึกชั้นชัวร์โปรตีนบ้านนี่แต่ในใครภาษาก็ตัดเคลียร์ใครพยายามก็ตัดเคลียร์บรักก็ตัดเคลียร์ไงท้องก็ตัดเคลียร์นางงี้ก็ตัดเคลียร์ในสไรนั่งจังอ่ะเออจังมาชั้นปีชั้นมาชั้นทัวร์ปีไปดอสไรนุ่มบันสไลนี่ตัวละทัวร์รอไงรอไงให้เอาโยมมารอไงทำไปจีอยู่อยู่มาดองตะปานะยาเดินลุยมั้งจะมาทัวร์เอาเลยนะโยมนะนั่งไงจังนี่สไลนี่คือสไลบน
hãy sài bọn đi nhôm nạp nhà vui cứ sống bộ đau bọn tự lọc tự bình nha nhôm nè nè ngài bắn tới mẹ thơ hay sừng khâm vui bị bọn nắng nè sài nhiệt nhôm thơ rồi ngay nhôm vui dương sừng khâm phòl bị sài nắng mẹ nè nhôm tại ni đặt vui đam hay tại phai mẹ phai bị nắng bình nhé phai bị oi mà cục tư đang mau bị nạc lại đây dĩ mến mờ một mà dĩ mến dĩ mến bờ sài dương đam pui sài dương nắng tờ tờ thái bàn phật chư mà bị nặng đèn ní sài ní bật phơ nâng ní phật bàn cài xì hay chìm xì gì à lấy chạm sạp vào đường nâng tịnh cả đã còn long tờ hơi bệ samma samput dương nắng bệ ông bàn chạm cầm nát cả chia priem mahasal rup nơi nâng tật đầy rõ bọc bì rê nà xây bì rê nà xây chú mô bì môn chú mô tham mô lý ni nà cô thì khói mô bàn bì rê nà xây thì khói mô lý ni nà cô khói mô bàn đạc bì rê nà xây hãy bà rộng bồ rì sát dưỡng cả chìa priem nẹ chùm nuôn chú mô tha sáng khá priem sáng khá priem còn chô chết chùm nuôn chú anh tam sông bơ từ mà đón bay khai mà khai từ mà đón đón từ hơi từ lọc một vinh tạm sầm phư đó nhau chỉ vết từ lơ sầm phư ngày mùi môn đằng lan sầm phư còn ban phơ đầm nợ chơi nhầm pi bê hà bà rôm mà rì chù vang mất một liệt đầy bê hà bà rôm mà rì chù vang nâng miên vươn sạch mùi đau bộ cái đau á mới tới khởi ngày bệnh đau côn bịch bàn này thật đây nó bộ cái đau á tình tâm rằng đây cái đau nó miền bờ bạch chay của bột mà bỏ ống để lột thì muốn cắt viên sạch nè ngày bệnh đau côn này thì muốn cắt viên sạch nè cái đau nó nè nhổ mới cái đau ấy ạt bẹt từ nọ trường phong nè ngài cái đau á chân lục mơ tư về việc sạch thùng hay thay bộn bao thái thay bà đá con tiết bàn này thác để sạch nó cứ cái đau vậy tết bè bà chê cửa bút lục mình cái đau bà bạc lục ấy tế lục này môn thò mà đa chứ tại nè đề miên sử thi đôi sang thạc priêm bà rộng bồ đi sát lục cao chết sử thi chứ đẹp là bà sân nà bà anh bà kên số bài chương đào lốt và hai chía cắt bần thoi cả cái đầu nó khoai thế này nhổ ra và đồng bộ để sát sang thả priem lốt bần tía tế bần ta nâng khơi hay bờ sân địa ban số bài chương mà cú ấy miên chặt môi và kêu lốt tiết từ nào bạn từ trẻ xưa mình chỉ cái đầu ấy một lần nhìn nhau vậy kênh lô ạt tía tế chết bần bọn đẹp chẳng thơ nâng khơi đời mà ta sài nhôm mà chăn phơ bay đó pì đó ta sài nít phơ rồi ngay bên đây ập tì tê sài mà phơ tiệt cả ban khàn sài cả ban mình mau cả ban ọt cả ban mau cả ó mình mau cả ọt chạy bên đó dây được ọt dây mau cả ban mình mau cả ớ cho bà ọt mau bà đây ọt mẹ đấy nhổ nè bên đây ọt chạy tì tê អតិយាឃើញព្រះបច្ចេកពុទ្ធលោកអតិយាលោកមានតទាសង្ឃព្រាមណាអោព្រាមណាអាត្មាក្តៅជើងណាអាត្មាសុំស្បែកជើងផងអាត្មាសុំឆាត់ផងក្តៅលោកមានទៀតហ្នឹងមានយកអត់មានទៀតទេប៉ុន្តែយើងណាយើងខ្លួនឯងអ្នកចិត្តបន់តែកើតឃើញលោកមុនដើរអញ្ចឹងទីមុនកាត់ផ្លូវដែលខ្សាច់មានខ្សាច់អញ្ចឹងលោកក្តៅឬក៏មានកម្ដៅពីលើមកតែសង្ឃព្រាមអ្នកគិតតាអញ្ចឹងក៏យកស្បែកជើងហើយនឹងឆាត់ទៅប្រគេនព្រះបច្ចេកពុទ្ធនឹងលោកក៏បានពាក់ឲ្យលោកបាំងឆ័ត្រតើឃើញលោកពាក់លោកបាំងឆ័ត្រតិចចិត្តបនកើតក្នុងចិត្តរបស់សង្ឃព្រាមឃើញទេញោមញោមញោមញោមឃើញ
Các chất chết là à lời đời lời năng chân nhôm và kênh và sang đập về và sang chán mưa tới tổng non để chinh anh các chất sợ bài đó tiền anh đã tới lộ chán chinh anh đó xua lộ xong thở ăn xong đấy vẫn nên nhôm thở được mà thôi chứ chân các chất chết là bồn rộ bác sang gặp riêng về các chân các trang để thác về để lộ đa từ chết lộ băng chát quát các chất sợ bài rì rì nâng bôn là nâng thọ nâng cái hai thằng bôn lười ấy nhau hay ăn xong mẹ ăn men xong mẹ nó khơi khôn ai đã không niềm dương chỉ một bò sát dương mơ tục thời đại và sáng trăm bảy xong thời ấy nó nhôm đó nâng trăm bảy xong thời ấy được dương trăm côn nhất nhá côn dương từ nam mà ná dương đăng thật côn dương phần đây hải dục phần đây thử ca ấy hải dục phần đây thử ca ấy hay mơ tới khoai cây lộp lịch có chuyện đắc đắc tương mà đai nhóm thấy ca sẽ bệnh chứ nhưng đây ốp lịch này cười sẽ bệnh chứ còn thế đấy và sang hòa ngay chân đôi khi nếp bởi nhu mình chạp và răng nhu mình nức khơi át mai chê đập bóng hoa cháu đâu nhu mình khơi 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 ngọt hay và thả chát và xông đồ món ở đài tê nhôm nhôm men Facebook nhôm nhôm men Telegram bây giờ môi má mình đây thoải chat xong nhện nhôm thế men đây nhôm đã vi pol tiết thạch mơ hay một tọt men tành chân tại ơi ta chat xong nhôm nam mà nét để lưu thật sầm lên nhà thoải vui sầm lên tới nhôm mà thoải xong copy bao phong hay thoải xong tập thấy mà du phong mà thoải xong bao mà thong tiết vô mà chui ôm vào thăm con sao hả thma ăn đại sống này nhìn nhôm đại lư miền friend mời thma đã đại lư nhôm sở vi ấy đại lư đấy ăn đại ban hạt sống nhìn nhôm tê mấy ban sống hạt sống thở ấy sự thi nhôm miến nhôm phơ tử mẹ nói nhôm hay mà sự thi nhôm mình miến nhôm phê đại dương tờ sống nhôm mày từ tòa lâu chật còn mấy ăn trong áo tên tòa hà lục sông đàng đại vị nè từ xa lục sông từ đại đại tết máu từ phải lục sông mày chứ bôn năng cài bị ấy cài bị từ toả nè bôn để cài bị từ toả phần một bên bàn máu từ xa từ toả lại nè năng thở chậm bôn cài từ xa từ toả phần một bên từ xa từ toả tầm răng cái ao dưới cái từ toả được nè từ xây lưới cái vòng cái ao cái từ toả lại còn mấy áo còn tư rồi nắng pha là cái bị cá tư toa lên nãy nhổ chân chặt bon vào sờ la mấy bạn mình sờ la cái miếng để xá cá là xong bị nhôm hay mà sang với anh ai ta xong nhận nhôm bán đôi mà phải nhận nhôm chứ mà mình xong nhận nhôm ta má miếng sân bằng họ không Facebook đừng thấy được mà ai nhìn nhôm tới chứ ngon thật chứ lúc khẩn là thưa chỉ gran bay có phải thấn là lâu ngày nít thưa chỉ gran bay ban phần này tục nắng hay nhôm tục nắng ăn miếng sợi dây ấy hả nhìn nhôm ăn miếng khơi sợi dây ấy linh sẽ cam mà phim cầm bông ăn miếng tay can này mà khá đấy ăn miếng tay can tục nắng sáng là bỏ chăn đấy nhìn nhôm chắc là tham sợi dây tham về thả sự cam một thiếp cầm bông co sáng đã được cầm bông co sáng chỉ cần bài ngày vẫn đấy vẫn đọc ăn miên được xế nhiên điều bắt đầu vào hoa chào hoa chào chứ bà thơ mà đá thử được xế thế này xong bận bạc nhiệt nhôm miên sẽ thiết chỉ đẹp là chô ruộng chui co sáng chỉ cần bài ở thma phong thư nơi quạt ở sát miên không bao tam sẽ thiết chỉ đẹp là ai thì nẹ tần ôm mà ta thma mau mau vẫn đấy bàn thử xe chắc là xì mòn mà tòn mà phần này ắt mà đông phần này đầy mà xây phần này à. Chứ mấy bài bọt đấy họ cháu nó Facebook luôn này Facebook luôn này mẹ nạc này mẹ này nhìn thấy không nè ta là bê nhôm nhôm rối nhẹ vì miên friend chủ môi khía vì miên lạnh phê năng chủ môi khía rồi rồi tức hơi mà xin thì chắc có sao mới lộ khắc bài lọ khác có tê máu cả na châu ruột vậy này ở ta tranh bị ca xong nhiệt nhôm tê nhôm nhôm khơi khuôn ai ta nà nhôm đó thân mấy bà sờ mày đi sờ mày cái hà ta sờ mày bàn tay sờ cúng
dương thơ tài dương phong tài dương cả chết bọn nhóm nhóm thơ tớ thoát tê xa nà thơ mát tê cả đời khá nông YouTube cả đời khá nông page cả đời thơ mát áp đá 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 xôm nhiệt nhô mình chơi chô tù xa nà xa đập khá nông tù rồi sắp tăng ọc nì ọt bàn phải áp tê chô có chôm chô có ọt đập phọc cháu nó nhôm đó nó nhôm đó mình mới nhôm mới khá nông page cả đời con lai nè cả đời thơ mát đó sai tuần tham ở tây sơn ngay tuần vận sát niệm không mau nhôm nắm mới còn mới nhôm mới còn ọt mà tao bảo khó nhôm đấy mẹ nên thật à nhôm ai chơi trôn mơ pho chui lại chui xe ơi pho chui lại chui xe chui cầm lên ơi pho thả ọt đi chui có ọt tao mơ mót bộ ấy bộ nó khi cho tham ta thấy nó mà miền tôi đến đi thấy ta lai chân ta thấy nó mẹ nói nhiều không ta vậy để cần chính bị chết nhóm cứ chết đẹp là bỏ nhóm phơi chẳng hành năng cái đó để nhóm phơi chết đẹp là bỏ nhóm ạc miên cao kỳ ca sản xâm nâng ạ ạc năng kỳ hai thả bọn nhỏ nhóm đó bọn chân bạc mà bê khoa lưu sự kia để chia sự kia để chia bị nhiệt nhóm để tê bạp để lưu đang ở rương thang lộn bần phong xông phong bật nà nê phong xông mà nô phong bật nà nê xông mà nê thaym tiên với sự kia thì chuyện phơ ở nhôm nó bật băng sự thi ạ ấy đặt mi thử mà cái chóp lôi phải ăn hỏi lục bận bàn con bảo thì hay mi phải ăn hỏi em đi mà chóp bận đang con bảo khinh nhôm bật băng à ca sự thi nó ạ mẹ này nhôm hay bật sơn điện mà mình dây xài ăn môn bị ổ môn mà mình dây nó làm bay ấy ở nhóm ca chết chết là à lớp bảo vệ chút bộ côn bài nâng cả đôi bởi nhóm chết là tập răm rồi đã tập răm rồi ta cả nà miên tay vẫn nặng tập răm nặng bán ở nhóm nó bỏ chết ế đừng cả đấy phải lột xong mày lột xong mày tự toàn lột xong mày ai thế nhìn nhóm nè áo ấy rồi mấy anh tự chết nè xong thế đấy nè áo chứ rồi mấy tự chết này rồi nè xong rồi mấy tự chết này áo nè để xong nhoi nhoi này đang bật nhiệt một ran thành chân chắc mà xong nhiệt bay chụp xong à thế ăn miền nhiệt này à nhiệt ha xã nhiệt nhom bồ riêng nhiệt nhom bồ riêng ta xong nhiệt bay à nhiệt đây mày nói nhom đó na còn xong nhiệt bay đẹp chết khang cả đây tâm có mà xong mà mình có mà xong mà tất tây có mà xong bị chê người ta xong xong như giúp bật huy móc chưa màu đi chứ bật huy rồi móc không xong nhật phê nè bà ạt sâu đài xong mà dù dù xong mà đó nó play mà nè nhôm đó nè nhôm đó nhận đôi mà bà đài xong mẹ đời dù dù mà xong mà đó mà phọc thạch xong nhiệt nhôm miên sẽ thiê cho rúm chiêu công chủ tơ mùi cưỡng bay rơi đời lá đồng bay bà ca sẽ lá bằng riêng công chủ tơ đó bà xong dù dù xong đó xong trong công chủ tơ xong nẹ ná miên sẽ thiê ta chân nhôm nhôm trốn ở lớn là tròn tìm bấy ở ô sẽ lá công chủ tơ lòng sàn trẻ nà ca chênh bì ca xong bắn áp xong ngày năng xong ai xong khán giải xong ọt đấy nè thử ca đồng râu ca chăm bách từ bản sông hay bờ sông mau sầm hẹp luôn là thoải ạt sông này tại bờ sông sầm hẹp chắc này vô hẳn năng ơi chụp này đang đoàn lô tự nhiên đoàn lô thì sắp khúc phải ấy thử nằm mà sông phần năng mày nấy nhôm đó là nhôm đó phần đó mẹ sông nhạc nhóp ấy mẹ sông ở ngay ấy nấy nhôm đó nè này tại chết bốn để ca chỉ môi nâng chết mà miên ca bằng khách bằng khóm cứ chết bốn là cái lê nha nhôm ná sang cả priếm quát trên kỳ năng tức còn là người ta xung bơ tới chuồn tới chuồn còn miên ô bà tha cả còn mùi bộ đỏ mà nè hai là chia này chung đất quát nâng tới chỉ môi cái tên ca lấy bên đây xung bơ tới đó cả ta xung bọt nha nhôm nè chuông nè từ chủ môi kia năng rồi hô đặt tập ram rồi nè xem bơ đa cần đa mất từ chụp môi dạng thông bao cần trắc xem bơ năng mơ tới sự phim xuống sang gặp priem ram nè đừng ngó kia thay triem
triêm đăng thầm mình sưu hỏi sang gặp triêm cả đói ông bà tha cả bà sang gặp triêm đăng cả đói bò đi phô bà hai là phinh phinh phô hỏi cái đau quý nâng mình chlát slap nó không xong bơ đăng ơ để lấy sang gặp triêm đăng ông bà tha cả bì nạ nâng còn hôm chai thấy còn lăng ta đau khu riêng kế nó còn lôn mà ở phần bì à lơ thông thông nâng còn lôn lột brow với chạm đam hay hay đừng có hơi ná thở hơi ná chết ta hay nó nhẹ nhõm kịch thở bằng ngót của gió và mình ngót của gió chứ bằng mình hái là cùng ngót hái là cùng ngót chứ hái cháu nó mẹ đấy nhôm đó hay bằng miên trầy bị say miên mẹ bay mơ đắng là sao bằng man cái lô tiên đó cô ăn nơi ná chết ta hay hay nè đã xa sầm mất tây và đa đã xa sầm mất chúa niềng mê khả lạ bôn bẹt bà rong bô để sát sang gặp priêm thôn bê bố bôn bôn đào cầm bù lấy và kênh và sang môn chọc máu cao chân chân chị bôn đã hái nè mẹ nói nhớ nhớ chân mình ai ấp sân cửu sang gặp priêm bán và thăm mân sân cửu các bà tây và đa nâng nằm bay cùng bờ phía nè nhớ bôn cái thôn nè chẳng nên mê cả lá có và hành khuôn thả lỡ dương chui sụp cửa này ai đăng thả này ai mình đăng thả hai tờ ná thế bằng đăng thả dương chui sụp cửa ở bật tiệc cả đám mối xa chỉ bật nó chắp vào đó trả chui xa rong á nhớ ông bật thả cả tê và đá ăn chui à cửa ăn miền bọn cái này nhớ ăn ban chui bọn bất cứ hai bất đẹp cả đám mới kia, ở ai chùm lượn và lượn ở ở rút ở đó trai bạn nhang rất năng ở tờ bạn, bây giờ bồng bồ đi sát thân em mình đi tìm và đa hai đây bạn chui xuống cua đôi tay dương cho con trai dương mình đẹp hai đây mình chui xuống cua đôi tìm và đa bây giờ thở ấp bôn nhôm ấy ơi nhìn nhôm về ấp bôn chui một cái rồi ấp bôn bà đã bà đồng bố đi sát anh ta chẳng bà xin cho bà bà rõ nên miền bọn thả bà miền bọn chùi bạc bà đã bà đồng bố đi sát thả bọn đẹp nhóm phớ bà kênh bà chế bà đẹp bà chế cơ bốt bà kênh chát bà đẹp bà chế cơ bốt ngôn nâng chọc mà sắp bớ đi nhóm bàn bọn bọn mát xong chún tớ nè ai nè nè nắng cứ ô bà thả cả quá đấy xong rồi nè ai chế đẹp là nè mô tình nè bọn đồ bà dương đô đầy dương bàn tình phớ đài ấy mà nó thấy ấy mình chưa đặt la mấy mẹ này hiểu không? Xả thuốc chưa đặt la na xong bàn chậm này bột năng phát rất là bột nó vừa tròn tờ và thà cả năng tới tề và đá chui xuống cùng bàn thế này hiểu không? Bàn mà đòi trai tận ót này đòi vì riêng là xây bình tận ót này luôn riêng miền chỉ vật chẳng mang bèo bồng bồ để xa thà ót nó bột miền a nộp hiệp được chứ này tự nhăn ở dưới bàn nữa luôn rồi hốt mà đòi về đi xua thà bệ bà rong bồ đề sát sang gặp bệ thơ thơ chỉ mỗi bệ bà chê cơ bốt cư sài bốn tại phá lệ bán mình đến bán thì bệ bà chê cơ bốt đấy màu bán bình điên mê khả lai ná nô chẳng bà thơ mà ta sài nâng đấy nhé tại phá lệ mến màu bị sài nâng đấy phá lệ bán màu bị cơ lai xê khúc đi cơ lai lửa ấy nhẹ nhông chẳng xong mà bọn bỏ nhôm nhôm nâng á cả miền ở ngày ní hãy bọn nâng nâng tự tuôn ban bị cực mạnh chẳng than đời à nâng phía bỏ bọn xong à nâng mô tình đi chào bài bọn nâng chào.